Nō tērā wiki, ka puta te pūrongo a te Kaitiaki Taiao a te Whare Pāremata mō ngā tukuhanga mewaro i te rāngai ahuwhenua, ā, me te nui o te ngāherehere e tika ana ki te whakataurite i te whakamahana āhuarangi e hua ana. Hei kōrero i te take nei e hono mai ana ko te māngai o te Pāti Kākāriki mō ngā take ahuwhenua me ngā hapori taiwhenua, ko Te Anau Tuiono. Te Anau, nau mai, tau mai rā ki Te Karere. Kia ora, otirā tēnā koutou katoa. Tēnā rā koe. E mārama pai ai te hunga mātaki i te kāinga, tēnā koa whakarāpopotongia mai ngā tino kitenga i te pūrongo hou nei a te Kaitiaki Taiao a te Whare Pāremata mō ngā tuku hanga mewaro. Ko te nako o tēnei rīpoti ahu mai i te Kaitiaki o te Taiao mai te Whare Paremata, me pēnei ana te āhuatanga o te pāngarau me te pūtaiao me kī, me whakatupu te Ki roto i te takiwā o te 6,000 porowhā mita ngā rākau kia noho taurite ngā tukanga mewaro mō te kau, mō te miraka kau kotahi. Ki te taha o te beefy kau kotahi me whakatupu 4,000 porowhā mita ngā rākau kia taurite i ōna tukanga ā-mewaro. Hoi anō, i te mea he iwi e ngākaunui ana ki ngā āhuatanga o te whutupōro, me, me whakatupu ngā rākau, pērā te rahi o tētahi whīra whutupōro, kia, kia taurite ai, kia kore ai ngā tukanga mewaro mai ērā kararehe e rua noa iho. Nō reira, he, Tērā te, tērā te rahi, te nui o nā, nā, nā rākau me whaka, nā rākau me whakatupu, nā paina, kia taurite ana te, nā, nā tukanga mewaro, nō reira, he, he nui tērā, he nui tērā, ā, nā nama, nō reira, me whai whakaaro tātou ki ērā o nā āhuatanga. Ka pai. Nā reira, e kōrero ana tātou mō te nui o ngā hua waro e tika ana, ngā mea ka whiwhi i ngā rākau e tupu ana, i ngā ngahere, hei whakataurite i ngā tukuhanga mēwaro e whakamahana ana i te āhuarangi, ērā mea e hua ana i ngā mahi pāmūnera. A kāti, ko tā te Kaikōmihana Āhuarangi Māori, Ko tā Donna Awatere Huata, Kua whākina e James Shaw tā te kāwanatanga whai whakaaro ki tētahi kaupapa e noho ai ko te kāwanatanga nahenahe te kaihoko i ngā huawaro ka riro i ngā kaipupuru i ngā whenua ngāherehere. He pēhea nei tō mōhio ki taua kaupapa? E tika ana taua kōrero? Kāre tika ana tērā, tērā kōrero mēnā, mēnā ka hoki anō tātou ki roto i te horopaki o te rīpōti i ahu mai i te, te kaitiaki o te taiao mai te Whare Paremata. I te mea, nā te rahinga o nā, nā rākau me whakatupua kia taurite nā tukanga mewaro, te ko, ā, mō nā kararehe e rua, kotahi te whira, ā, whutupōro, ā, nā paina me whakatupua, ā, nō reira, ko te, ko te otinga atu mō ēnei ara, Kia whakaiti ngā tukanga, ā, tukanga waro ki roto i te kōhauhau, te mea nui kia whakaiti, kia whakaiti nā ngā tukanga, tukanga waro ki roto i te kōhauhau kia kaua mahana rawa tō tātou nei ao. Nō reira, he wāhi anō mō te whakatipu rākau, engari me, me, me whai whakaaro tātou ki ngā āhuatanga o te horopaki o te whakatipu rākau, o te whakatipu paina, i te mea ka, tē taea te, te whakatipu e hē ki ana nā, nā whīra whutupōro me te paina noa. Nō reira, ko te mea nui, me whai tā, me whai tētahi ara anō kia, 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 kia kati, kia karo, ā, ā, nā kau ki roto i te ahu whenua, ā, i te mea ko te nuinga o nā, nā tukanga waro i ahu mai i te ahu whenua, nō reira, me whai whakaaro tātou ki te katoa o te horopaki. Ka tika hoki. Na, e mārama ana ki tāu e kōrero nei mō te nui o ngā rākau e tika ana. Hoi anō rā, ko te mea i tino tū ai ngā pihi o Donna Awatere i tā James Shaw, ko te kōrero mō ērā hua waro, nē, ki te whakatupuria he rākau, he hua waro ka riro i te kaipupuru i ērā whenua. E mea ana koe kīhai i tika tērā kōrero, i kī rainei a James Shaw ka pērā, i te mea ko te māharahara o Donna, ki te pēnei, ka riro pea i te kāwanatanga tētahi mana anō ki ngā whenua Māori. Ka mate ngā kaipupuru whenua Māori ki te whakawhirinaki atu ki te kāwanatanga i runga hoki i te mōhio koia nahenahe te mea ka āhei ki te hoko i aua hua waro. He aha tāu ki tērā māharahara nui? Ā, he kaupapa nui, kōrero nui tērā kia noho anō te mana motuhake o ō tātou nei whenua ki a tātou, ki ō tātou nei ringaringa ake. Hoi, hoi anō ko te, ko te āhua mō te whakaiti nā tukunga waro ki roto te kōhauhau, me tiro tātou ki te katoa o te horopaki. Tē taea te, te whakatupu nā paina, kātahi ka taurite ai nā, ā, nā tukunga me waro mai nā kau, i te me nā te rahinga o nā me, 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 me whakatupua. Ā, nō reira, me kaha tātou ki te tiro ki te kato. Hoi, ā, ki roto i nā aromatawai mō tēnei pūnaha, ko ēnei kōrero ka kokerihia, ā, engari ko te, ko te me nui, me, ko te me nui kia, kia ora ai tō tātou nei taiao, kia iti nā tukuna waro ki roto i te kōhauhau, kia ora anō tō tātou nei taiao, he oranga nō tērā mō tātou te tangata, mō tātou nei iwi, iwi, iwi hapū whānau anō hoki. Ka pai, e, e whakaae nui atu ana. Mō taku hokihoki ki tēnei take e hoa, engari ko te tino pīrangi ahau ki te mōhio, e whakaae ana rānei koe me whakaaro tērā kaupapa mō te taha ki ēnei hua waro, ki ngā kaiwhakatupu paina? Kua mōhio kē tātou he nui ō tātou iwi kua whakatōkia ngā rākau paina ki ngā whenua, kei reira kē e tū ana. Ērā hua ka riro i ō tātou iwi e tika ana rānei Kia riro mā te kāwanatanga anahe ērā e hoko, hei reira ka raru pea te taha ki te tohu i te nui o te utu, ka mate te iwi ki te mahi tahi ki te kāwanatanga ahakoa pēhea. E tika ana kia pērā? Me tika ana, me whai tātou ki ngā āhuatanga katoa kia kaua noho ō tātou nei pēke ki roto i te pēke whakatupu paina. Hoi anō, mōku ake, me hoki i au e whakaaro ana ki te whenua, me hoki anō ki te ngā āhuatanga o ō tātou nei mātua tīpuna, ki te wao. I aua, i aua rā, kāre te, te paina i tipu ana ki ō rātou ai ō tātou nei whenua, ō tātou nei rākau Māori i pērā ana. Ā, nō reira, ā, tāku nei, ā, me tiro tātou ki te katoa, ki te katoa o te horopaki, me whai whakaaro tātou, ā, ki ngā āhuatanga katoa i te mea, ehara nā mātou te kī, ā, nā te, nā te pāngarau me te pūtaiao te kī. Tē taea tātou te, te whakatupu e, e hē kē nā whīra whutupōro, ā, me nā rākau paina kia, kia taurite ai nā tukuna mea waro ki roto i te kōhauhau. Ka pai. Kia ora rawa atu e hoa, kua eke tēnei wāhanga ki a tāua, Te Anau Tuiono o Te Pāti Kākāriki, tēnā koe i tō whai wāhi mai ki te karere.